Nyob qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg xws leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab tias nej tseem ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo. Ua ntej no kuv yuav los hais txog qhov teeb meem uas tso dab tom neeg nyob rau hauv lub zos Roob Nees no. Nyob rau hauv lub zos Roob Nees no kuj muaj qhov teeb meem tshwm sim uas yog tso dab tom tib neeg thiab. Qhov kuv thaij nej pom ntawm no yog tus me nyuam roj hmab uas lawv tso dab tom neeg uas lawv muab tso rau ntawm lub qab zeb ntawm no. Lub qab zeb no kuj muaj ib co xyoob thiab, muaj cov xyoob qhuav nej pom ntawm no. Ho qhov kuv nej pom yog tus me nyuam roj hmab. Tus me nyuam roj hmab no muaj cov khaub hlab liab khi rau ntawm lub caj dab thiab, ho muab coj los pav ntawm ob sab tes nrog rau ob sab ko taw tib si khaub hlab liab du lug. Ho ntawm lub hauv siab kuj muaj ib tug ntsej thawv ntsia rau. Tsis tas ntawd kuj muaj ib co xyoob nyob rau ntawm no thiab, cov xyoob no twb muab phob tsawv lawm. Ntxim yog twb yog ze rau ib xyoos no lawm, qhov teeb meem no tshwm sim nyob rau ntev tsawv no lawm. Vim tias cov xyoob no twb muab phob, tus me nyuam roj hmab ntawm no los nws yeej phob tas li lawm, tus ntsej thawv twb xeb tsawv lawm. Ho kuj muaj peb tug xyab nrog rau thiab, tab sis nkaus peb tug xyab twb muab phob lawm, xyov kuv tso nej puas pom lawm. Kuj yog qhov uas txawv kawg kiag nkaus hlo li. Kuj ua tsaug ntau rau tus txiv ntxawm uas nws tau mus luaj nws tus laj kab nyuj no thiaj tau pom, nws thiaj tau coj los qhia peb thiaj tau tuaj saib thiaj tau tuaj tso nej sawv daws saib ntawm no. Nej ntsia zoo ntawm no yog qhov teeb meem uas txawv kawg kiag nkaus hlo li. Tus ntsej thawv nyob rawv ntawm lub hauv siab ntag. Tus ntsej thawv twb qub tsawv lawm, cov khaub hlab twb qub lawm, zoo li twb tau ntev ntev no lawm, twb muab phob tas li lawm. Ho cov xyoob no los kuj phob tag nrho li lawm, tsis muaj qhov yuav zoo li lawm, cov xyoob zoo no lawm xwb. Kuj tsis paub hais tias qhov teeb meem no twb tshwm sim thaum twg los lawm, zoo li twb phob tsawv lawm. Qhov kuv tso nej pom ntawm no yog tus tswv lub tshav nyuj no nws tau luaj nws tus laj kab no ces nws thiaj tau tuaj pom ces thiaj tau coj los hais me ntsis ces kuj muaj cov laus lawv kuj tuaj saib ob peb leeg lawm thiab. Cov laus lawv kuj tuaj saib txoj tiaj twb du du tas lawm. Ces kuv ho tuaj tom qab ces kuv tuaj txog kuv tuaj muab thaij me ntsis rau nej sawv daws tau paub hais tias ua tib neeg nyob xob tso dab tom li neeg li no, nws kuj yog ib qhov chaw tsis zoo thiab. Cov tib neeg uas txawj tso dab no los kuv xav vam thiab cia siab hais tias yam uas tso dab tom neeg no thov muab nws tso tseg kom tag. Tej khawv koob tso dab tom neeg no los kuj tsis zoo thiab. Kuv xav kom peb los kawm txog tej khawv koob uas kho tib neeg ntawd xwb, txhob kawm txog tej khawv koob uas tso dab tom neeg li no. Nej saib zoo, yog qhov chaw uas txawv kawg kiag nkaus hlo li. Kuj tsis paub hais tias tus uas tso dab ntawm no nyob rau hauv lub zos Roob Nees no los yog nyob qhov twg tuaj tso rau. Tab sis mas xws li nyob rau lub zos Roob Nees no kuj muaj neeg coob coob nyob, tej zaum kuj paub tsis tau thiab. Raws li cov los hais feem ntau tej zaum yuav yog nyob rau lub zos Roob Nees no lawm. Vim tias nyob rau lub zos Roob Nees no kuj muaj cov tib neeg uas quav yeeb quav tshuaj coob coob tas zog li thiab. Tsis tas ntawd los kuj muaj txog, kuj muaj cov tib neeg uas yog sib txeeb liaj teb, yog muaj kev xyij sib chim ntau ntau yim kawg nkaus nyob rau lub zos no li. Ib qho ces kuj yog kev sib cawj sib chim uas txog ntawm niam txiv, txog ntawm kev sib txeeb liaj teb ntag, thiaj li muaj tib neeg tau tso dab tom tib neeg nyob rau lub zos Roob Nees ntawm no. Kuv vam thiab cia siab tias thaum peb txhua leej txhua tus tau pom tej qhov teeb meem tshwm sim li no lawm, kom sawv daws ho pab muab nrog xav thiab tias yog vim li cas kev sib txeeb liaj txeeb teb los yog kev ua plaub ua ntug xwb tsis tsim nyog koj yuav muab tib neeg txoj sia tso uas yog tias tso dab tom tib neeg li no. Kuv vam thiab cia siab tias thaum peb txhua leej txhua tus pom tas lawm thov kom txhob mus ua li no. Vim tias peb ua tib neeg nyob txoj sia muaj nqis tshaj plaws hlo li lawm. Tsis yog tias koj nyob nyob es koj cia yuav tawm ntawm tej los xwb. Koj yeej paub zoo hais tias koj niam koj txiv tu koj thaum koj me me los loj hlob npaum li cas. Koj yuav mus tso dab tom tib neeg li no, koj tsuas xav tias lawv txoj sia yeej muaj nqis npaum yam koj txoj thiab. Thov tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg xwb txhua tus, thov kom tej khawv koob uas tso dab tom neeg no muab tso tseg kom tag txhob los mus kawm lawm. Khawv koob kuj muaj ntau txoj hlo, kuj muaj qhov zoo qhov phem tias hais txog ntawm khawv koob. Peb Hmoob yeej muaj khawv koob ntau yam kawg, yog Hmoob txuj ci ib txwm los rau poj ua ce yawm ua tseg los. Tab sis mas txog tej khawv koob uas tso dab tom tib neeg no kuv thiaj cia siab hais tias sim los yeej zoo thiab tsis sim los ho yeej zoo thiab, vim yeej muaj ob peb qho ua rau yus li. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj txhua leej txhua tus pom lawm yuav muab txoj kev xav los sib pab xav txog ntawm uas cov tib neeg uas txawj cov khawv koob tso dab ntawm no. Kuj thov zam txim ntau, cov uas txawj cov khawv koob los kuj muaj tus uas coj zoo, kuj muaj tus coj phem. Tab sis mas cov uas no txawj khawv koob uas nws tsis ua siab phem ces kuv kuj yuav tsis hais rau nws. Tab sis mas kuv yuav los hais txog cov muaj txawj khawv koob tab sis mas nws pheej coj mus tua neeg los tua lwm leej lwm tus li no. Thov kom yog tias koj txawj koj muab tso tseg, koj txhob ua li no yog qhov zoo dua. Qhov no yog tus tswv tshav nyuj ntawd nws tus laj kab uas nws luaj nws yuav xov laj kab rau nws yuav tso nyuj, ces nws thiaj tau luaj pom, ces nws thiaj tau qhia. Cov nyob hauv zej hauv zos kuj tuaj saib coob coob tas zog li lawm. Lawv kuj tsis muaj leej twg kam muab tshem tawm vim tias lawv pom ces lawv tuaj saib tas xwb, lawv rov qab lawm xwb, tsis muaj leej twg kam muab tshem tawm. Tsis tas ntawd peb tuaj saib lawm, peb tsuas tuaj saib xwb, peb tsis muaj peev xwm mus kab mus kov txog tus npawb zeej ntawd hlo li. Tsuas tias tuaj thaij saib xwb, tuaj no thaij no hauv xwb, tsis muaj tsab peev xwm yuav mus kov hauv no. Vim tias yus kuj yog ib tug neeg laus thiab ntag, tab sis mas yus tsis muaj peev xwm mus kov tau. Yus kuj muaj kev xav ntau yam txog tej no tshwm sim no thiab. Yog qhov chaw uas txawv kawg kiag nkaus hlo li, kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas li lawm. Nyob rau lub zos Roob Nees no xav tsis txog tias txawm muaj yim tib neeg uas txawj tso dab nyob rau lub zos no thiab. Yog tias nej muaj cov neej cov tsav yog cov kwv cov tij nyob rau hauv lub zos no tej zaum nej yeej hnov lawv hais rau nej mloog lawm thiab. Yog tias nej tsis muaj cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob rau lub zos Roob Nees no, nej xav paub kom tseeb tshaj no nej xooj rau kuv los tau. Kuv tus xov tooj yog 020 59215145, 59215145. Nej hu tau rau kuv txhua lub sij hawm yog tias nej xav paub kom ntau tshaj no ntxiv thiab kom yog tias xav mus nrog kiag tus tswv uas luaj tus laj kab nyuj no nws pom los yeej tau tib si. Tus tswv luaj tus laj kab nyuj ces luaj pem no tuaj no xwb, luaj qhov nrab nrad lawm. Tom qau tub nphob tsawv luaj tau tsawv yees qhov tub nphob tsawv lawm tab sis mas yeej fab fab tas zog li. Nws luaj nws xov laj kab ces mus luaj no ua ntej ces nws xov tus laj kab rau thiaj tsis nyuab vim tias nws yuav cab xov pos rau. Nws luaj mus rau tsob qhauv ntawm no pob nrad lawm. Ces thaum luaj txog nrad ces nws rov qab no su ces nws thiaj los pom uas qhov ntawm no. Thaum nws los pom ces nws kuj tsis tau los tim tsev thiab, nws kuj los mus noj su lwm qhov tab sis mas nws noj su tas ces nws rov qab luaj tag tsaus ntuj nws mam los tsev, nws mam los qhia cov tib neeg nyob tim tsev ntawd. Ces tag kis thiaj rov qab sawv ntxov los mam muaj neeg tuaj saib. Kuj yog qhov chaw uas txawv kawg kiag nkaus hlo li. Kuv thiaj tuaj tso rau nej sawv daws tau paub hais tias txawv tshaj plaws. Nyob kiag nram lub pob zeb nrad, qhov nej pom tus dawb dawb nrad ces yog tus nyuam npawb zeej li tus nyuam roj hmab ntag. Ho muaj peb tug xyoob nyob nrog thiab, muaj peb tug xyoob ho peb tug xyab no rau daim txiag me aiv pua rau hauv qab. Ho muaj tus ntsia thawv ntsia rau ntawm tus npawb zeej ntawd lub hauv siab thiab. Ho muaj peb txoj khuj hlab liab, ib txoj khi rau caj dab, ho ib txoj khi rau ob sab tes nrog rau lub hauv siab rau lub duav ntawd, ho muaj ib txoj cov khi rau ntawm txhais ko taw. Kuj txawv kawg kiag nkaus li. Hais txog ntawm kev cai yog kev tso dab no kuj yog ua tau txawv tshaj plaws. Peb los kuj tsis paub hlo li, yog cov laus lawv kuj paub sis lawv tsuas tham mus rau ua rog ua rig rau peb mloog xwb, vim tias yus los kuj paub tsis tag kev cai ces lawv tsuas tham me ntsis lus xwb, cov laus yeej paub ces tham me me li ntawd xwb ces lawv thiaj li tham ua rog ua rig ces kuj tsum lawm. Nyob rau sij hawm tam sim no uas nyob rau hauv lub zos Roob Nees no lawv kuj tseem tab tom nrhiav cov tib neeg uas tso dab li no thiab. Ib qho ces kuj los ntawm cov tib neeg uas quav yeeb. Nyob rau lub zos Roob Nees no cov tib neeg quav yeeb coob coob tas zog li thiab. Tsis tas ntawd ib qho los kuj los txog ntawm cov tib neeg uas ua liaj ua teb sib txeeb liaj txeeb teb, muaj kev sib ceg sib chim ntau yam kawg nkaus hlo li. Thaum nej txhua leej txhua tus pom tag lawm thov kom txhua leej txhua tus ntsib kev nyob qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.